Clarisse, inconstante, volage. Aurait-il deviné déjà ce mariage, Alcib? Qu'avez-vous qui vous fait soupirer? Ce que j'ai, déloyal, et peux-tu l'ignorer? Parle à ta conscience, elle devrait t'apprendre. Oh, un peu plus bas, mon père va descendre. Ton père va descendre. Un double et 100 fois. Confesse que tu n'as un père que pour moi. La nuit, sur la rivière. Eh bien, sur la rivière, la nuit, quoi? Qu'est-ce enfin? Oui, la nuit, tout entière. Après? Quoi? Sans rougir. Rougir? À quel propos? Tu ne meurs pas de honte entendant ces deux mots. Pas mourir pour les entendre, qu'ont-ils de funeste? Tu peux donc les ouïr et demander le reste? Ne saurais-tu rougir si je ne te dis tout? Pourquoi tout? T'es passe-temps! De l'un à l'autre bout! Je meurs en vos discours si je ne puis rien comprendre. Quand je te veux parler, ton père va descendre, il t'en souvient alors, le tour est excellent. Mais pour passer la nuit auprès de ton galant... Alcib, êtes-vous fou? Je n'ai plus lieu de l'être. À présent que le ciel me fait te mieux connaître, qui pour passer la nuit en danses et festins, être avec ton galant du soir jusqu'au matin? Je ne parle que d'hier, tu n'as point l'heure de père. Rêvez-vous? Ralliez-vous et quel est ce mystère? Ce mystère est nouveau, mais non pas fort secret. Choisis une autre fois un amant plus discret. Lui-même, il m'a tout dit. Qui lui-même? Dorante. Dorante. Continue et fais bien l'ignorante. Non, si je le vis jamais, si je le connais. Ne viens-je pas de voir son père avec toi? Tu passes, infidèle, âme ingrate et légère, la nuit avec le fils, le jour avec le père. Son père, de vieux temps, est grand ami du mien. Cette vieille amitié faisait votre entretien. Tu te sens convaincue et tu m'oses répondre? Te faut-il quelque chose encore pour te confondre? Alcib, si je sais quel visage a le fils. La nuit était fort noire alors que tu le vis. Il ne t'a pas donné 4 chœurs de musique, une collation superbe et magnifique. 6 services de rang, 12 places à chacun. Son entretien alors t'était fort important. Quand ses feux d'artifice éclairaient le rivage, tu n'eus pas le loisir de le voir au visage. Tu n'as pas avec lui dansé jusqu'au jour et tu ne l'as pas vu pour le moins au retour. T'en ai-je dit assez? Rougis. Il meurt de honte. Je ne rougirai point pour le récit d'un conte. Quoi? Je suis donc un fourbe, un bizarre, un jaloux? Maintenant, quelqu'un aurait plaisir à jouer de vous ainsi, croyez-moi. Ne cherche point d'excuses. Je connais tes détours et devine tes ruses. Adieu. Suis ton Dorante et l'aime désormais. Laisse en repos, Alcib, et n'y pense jamais. Bon, écoutez 4 mots. Ton père va descendre. Maintenant, il ne descend point, il ne peut nous entendre et j'aurai tout loisir de vous désabuser. Je ne t'écoute point. À moins que m'épouser. À moins qu'en attendant le jour du mariage, m'en donner ta parole et 2 baisers. Engage. Pour me justifier, vous demandez de moi, Alcib? 2 baisers. Et ta main, et ta foi. Que cela? Résous-toi, sans plus me faire attendre. Je n'ai pas loisir, mon père va descendre.